Buat kamu yang lagi cari cemilan untuk isi toples yang harganya terjangkau tapi enak, wajib banget nih beli di toko ini. Ini dia, salah satunya aku beli cemilan hemat. Ini harganya terjangkau banget, serba 10 ribuan ya. Aku beli pang-pang, isinya 250 gram, lumayan banyak banget tuh. Rasanya manis ya, manis dan gurih. Ini enak banget, cocok banget buat cemilan kamu sehari-hari di rumah. Dan langsung aja nih penuhin toples-toples kamu di rumah karena harganya serba 10 ribu. Yuk samaan kayak aku, beli semua cemilannya, beli di keranjangku sekarang.